Bonsoir Alice. Bonsoir les filles, bonsoir ou mèm, ou lé bien ? Mais ça va bien et toi ? Ça va très bien, merci. Ta journée s'est bien passée ? Oui, tranquillement. Ouais, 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 ouais. Nous avons Laura. Laura, elle a 17 ans. Oui. Et je crois que Laura, elle doit avoir un petit problème de poids. Ah bon ? Pour la simple et bonne raison qu'en fait, Laura nous pose la question à savoir pourquoi les hommes préfèrent les femmes rondes. Comme nous, quoi. Hein ? Enfin, moi un peu plus que toi d'ailleurs. Mais pourquoi tu crois que les hommes, c'est vrai qu'ils ont tendance à se diriger davantage sur des femmes qui ont un peu plus de fesses ou, koné le bann mannequin, i fé 1 m 80, 45 kilos, c'est fini, ça, na poin de tété, na poin de fesses. C'est quoi, toi, ton opinion là-dessus ? Ben, moin, mi diré ke lé zom i préfèr lé ronn déza parske zot na du gou. Hein ? Ah, c'est ça. Et puis, de toute façon, qu'importe, in moun ron, en mon sens, lé toujour pli sinpatik. Ou la toujour anvi plis d'alé vèr in pèrsone ke lé in pé ronn. C'est vrai, ça. Et puis, c'est vrai que une femme, la féminité, c'est ça. C'est les seins, c'est les hanches, c'est les fesses. Pour moi, c'est ce qui représente, hein. Après, néna in ta de boug ki di, on préfère les rondes, hein, mais dan zot li, parske tant lé tro gra, la, lé dé kuis i kol kan i marsh, la. Zot i vé pa tro amenn sa an vil, zot, zot bann kamarad i di, in pé kosto, kopine, hein. Sa, zot i vé pa tro. Les rondes, c'est dans le lit. Ben ouais, regarde. Kisa ? David Beckham. Ah, Victoria ? Excuse-moi. Mais tout son bann métrès. Ah, parske li na bann métrès, li ? Li navé mèm, ma fiti, ou lir pa People, koi. Ah, mais ma fille, non, non, ma arèt lir bann magazine, ah, mi lir People, moin. Eh ben, dan People, i ékri ke tousala la, i èm bien bann bien ronn, mé dan zot li. Alor, ou lé antrin di anou, li lé marié avèk Victoria ? Oui. Tantine lé koma ? Oui. É son bann métrès lé koma ? Oui, parske èl lé konmsa. Konmsa, banna lé konmsa, o ku. C'est ça. C'est pour ça. Non, mais, enfin, qu'importe, de toute façon, mi vé dir, ronn, pa ronn, le principal, c'est de trouv out koté soulié, c'est ça qui importe. Oh, c'est joli. Trouv out koté de soulié. Trouv out koté de soulié, c'est ça qui compte. Retiens bien, bann kafrine. Trouv out koté soulié. É rogard pa, i manz kari, i manz pa, i manz dé frui, i manz 5 jour par jour, la. Cinq fruits par jour, c'est ça ? Cinq fruits et légumes par jour. Ok ? Si c'est pas votre kiff, eh ben, ne le faites pas. Et ce qui est important, c'est de vivre la vie au jour le jour et de prendre du plaisir. Exactement. Si li èm aou, li èm aou konm ou lé. Si li estim lé pa bon, li dévir, li sa rod in not kamarad pou li. Ah, ou la di sa aswar, hein ? D'abitid, ou di amoin, ou di bann fiy. Non, ma la pa di zot ki zot bonom, mé di si li estim ke ou lé pa asé bon, ben li dévir, li sava rod in not, é sé tou, zot koné. La mèr ki fé lé garson, lé pa mor, hein. Moin, mi di sa. C'est ça. Toultan momon té di amoin sa. Oh, plin pa kou d'boi, moin. Fé rien, fé rien. Merci beaucoup, en tout cas. Les filles, vous voyez comment on se marre avec Alice ? N'oubliez pas, les questions sur les deux pages fans, le site internet www.secretdefilles.tv et la page fan. Voilà, nou artrouv. À bientôt. Bisous les filles. Bisous. Ciao Alice. Bye.